الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد النور الموصوف بالتقدم والأولية. اللهم صل على الذات المحمدية اللطيفة الأحدية وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته إلى يوم القيامة. أما بعد، فقد قال عز من قائل في كتابه الجليل: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال أيضا: فبشرناه بغلام حليم. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن في هذا عيد الأضحى وأيام التشريق salasun umurun muhimmah. Sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita senantiasa meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa yang menjadi bekal terbaik kita untuk sowan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan khutbah singkat ini, kami akan menyampaikan apa yang menjadi pesan daripada para ulama, terutama ketika kita melewati yaumut tarwiyah wa yaumul arafah wa yaum idul adha al-mubarak wa ayyamit tashrik. Bagaimana perjalanan di bulan mulia ini, bulan Dzulhijjah, ada hikmah dari keberkahan kita berkorban, di mana umat Islam yang berada di tanah suci sedang melaksanakan sowan kehadirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekaligus menunaikan manasikul hajj. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hikmah berkurban yang pertama adalah sebagaimana disebutkan oleh Al-Imamul Ghazali dalam Ihya Ulumuddin juz 1 halaman 266. Imam Ghazali menyatakan tadhhirul qulub wa tazkiyatuha an sifatil bukhl. Bagaimana berkorban adalah menghilangkan sifat kikir, sifat bakhil, menumbuhkan sifat dermawan, terutama bagi yang berkorban, dan yang lebih utama lagi adalah yang menerima kurban. Karena apa? Banyak secara fikih kurban itu yang berhak mendapatkan bagian 3 golongan. Yang pertama adalah orang yang berkorban itu sendiri. Yang kedua, sanak kerabat, handai tolan dan para tetangga. Yang ketiga, fuqara masakin. Tapi yang terjadi akhir-akhir ini, para penerima korban seolah-olah mendadak menjadi fakir miskin yang berhak untuk merebut daging korban itu sendiri. Inilah sebuah problematika yang sudah disindir jauh-jauh hari oleh Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu. Oleh sebab itu, 2 hal penting yang perlu kita garisbawahi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan dalam sabdanya, la hasada illa fisnatain. Kita boleh iri dan dengki kecuali dalam 2 hal.
Yang pertama, rajulun atahullahul hikmah fa'amilaha. Kita iri kepada orang yang benar-benar mendapatkan anugerah ilmu dari Allah Subhanahu wa taala dan dia mengaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Yang kedua, rajulun atahullahul mala fasallatallahu fi halakatihi. Orang yang mendapatkan anugerah kelebihan harta, tapi dia tidak pernah sama sekali menganggap harta itu adalah monopoli miliknya, tapi dengan harta itu dia membelanjakan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, hikmah berkorban yang kedua adalah menciptakan keluarga yang harmonis dan masyarakat yang toleran. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyitir dalam surat As-Saffat ayat 100-102. Indah sekali ketika Sayyidina Ibrahim alaihissalam mohon kepada Allah, berdoa, Rabbi habli minas salihin, anugerahilah kami anak yang saleh. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab dengan ayat tersebut, fabasyarnahu bigulamin halim. Allah memberikan berita gembira dengan memberikan anugerah seorang anak yang luar biasa. Ma'asyiral muslimin, tidak ada anugerah terindah di dunia ini kecuali kita punya anak-anak yang saleh dan salihah. Sebagaimana dilukiskan dalam ayat tersebut, seorang tua yang menerima perintah Allah tidak memaksakan anaknya untuk mentaatinya, tapi dengan bahasa dialogis, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandur madza tara. Wahai anak tersayangku, panggilan yang sungguh sangat mesra seorang bapak kepada anaknya, wahai anakku yang tercinta, saya mendapatkan takwil mimpi untuk menyembelihmu, bagaimana pendapatmu? Begitu juga sang anak menjawab dengan bahasa yang indah, bahasa yang sopan. Oleh sebab itu Al-Imam Abu Su'ud dalam tafsirnya mengatakan, fabasyarnahu bigulamin halim. Anugerah terindah dalam sebuah keluarga ketika orang tua sangat perhatian kepada anaknya, lalu anak-anak tersebut adalah anak-anak yang saleh dan santun kepada kedua orang tuanya, dan sehingga dari keluarga yang harmonis menumbuhkan masyarakat-masyarakat yang toleran, yang saling menghormati, mencintai dan menghargai satu sama lain. Bukan masyarakat yang gampang maido, menyalahkan satu sama lain, sehingga yang terjadi hanyalah adigang, adigung, adiguno, bangga dengan nasabnya, bangga dengan ilmunya, naudzubillah min dzalik, apalagi hanya bangga dengan status sosialnya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Yang ketiga, hikmah berkorban adalah menumbuhkan kasih sayang pada sesama makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini Imam Muslim dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Syaddad Ibni Aus dinyatakan bahwasannya, wa idza dabahtum fa ahsinud dabhata wal yuhidda ahadukum syufratahu wal yurih dabihatahu. Bagaimana kita ketika menghilangkan nyawa hewan-hewan kurban tidak serta-merta dengan kekejaman, padahal itu kita menghilangkan nyawa, tapi ada adabnya, ada sopan santunnya. Bagaimana kita berada di masjid ini, kita beribadah kepada Allah, menyatakan orang yang dekat kepada Allah, tapi kadang-kadang mulutnya kotor, kelakuannya malah menjadikan problematika baru di tengah-tengah masyarakat. Mudah-mudahan kita semua
diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala di akhir tahun ini menjadi hamba yang memiliki adab sopan santun, lembah manah, sehingga kita betul-betul menjadi sosok muslim yang menarik orang-orang lain, sehingga nama Islam betul-betul berada pada hati kita, menancap tidak hanya pada mulut kita dan teori-teori dan dalil-dalil saja. Mudah-mudahan apa yang menjadi pesan dari para ulama ini benar-benar kita dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan sehari-hari. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwat tawwabur rahim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد سيد السادات قطب البدايات والنهايات وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته ما دامت الأراضين والسماوات أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله قد أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكته بقدسه ولم يزل قائلا عليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه عن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وعن الصحابة أجمعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات اللهم اجعل بلدتنا هذه إندونيسيا وسائر بلاد المسلمين عامة تجري فيها أحكام الله وسنة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أرنا الأشياء كما هي اللهم أنت لها ولكل عظيمة ففرجها بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر